Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat becerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Aku datai merindang kita agi empai entu nyamai enda ku tu agi ragu ragu. Nyadi ma kelemai tu asai aku manah endur aku ngenatai ke tampung cherita Balang enggau Anding ngambi ke bisi dinga kena kita ninuk kediri lagi. Nyadi. Tadi aku ka becerita agi empai entu nyamai rekung tu nyadi tu pan lain ne asai iya. Tang taja pia nguji enggau naka ulih aku deh ngenatai cerita ngagai kita minta ampun enti sema au enda entu terang jaku aku ke becerita didinga kita au. Nyadi penatai aku ke lemai tu. Ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 cherita tu dileka ka aku naka bala sida Jeremy. Ukai bala sida Jeremy, Jeremy enggau Nangkai. Iya ke nyubuk tauka ngipa orang ke nurun mandi ka meda gaya orang ke nguan menua nya. Kenu ku cherita udah dipeda magang nyadi penudi orang ke mandi nya tadi endang tiga iku iya nya Anding Kenu ko Salang enggau Buna orang ke dudi endal mandi. Nyadi siko iya ke besai amat tubuh enda dipeda sida gamal nyadi dua iko nya dipeda tang nadai ngawa nadai nya bangat ngasuh nangi endal pia deh ko Jeremy. Nyadi seduai iya lalu udah mura nya pulai ke atas pulai ke rumah. Ka nyenguk rumah. Ka meda pengerapit rumah. Nyadi rumah nya enda entu bangat rapit. Kebuah iya pia laban lebuh maya Balang enggau Anding ke bisi datai kia suba. Sida tu nadai berunding begaga ke kuta deh. Bayak ke ba rumah Ujai tauka ba rumah Gima. Tak nadai entu begaga ke kuta sida dia. Laban kenu ko cherita tak datai dia mah tak nadai runding bukai debai ngayau neh ka nguji sida tu pan suba nadai mentu nyengala arap ke dua iko nya agi iya dipeda ba nya aja. Semadi menyuh udah meda empa dua iko nya lebuh sida ke ngayau. Nya baru sida pechaya lalu bisi pengarap ngagai dua iko ke debai Umin, Jabu, Salang enggau Buna suba. Nyadi pemulai Jeremy enggau Nangkai ari endur nya seduai lalu becherita ngagai bala sida ke nganti enda jauh ari nya. Kenu ko nyadi cherita seduai madah enda entu bangat rapit rumah. Kira nyamai dabas kitai. Pia deh ko Jeremy. Nyadi jalai kitai niki enda ibuh ngiga mayuh macham. Laban tangga tengah nya endang sikit umbas iya endur kitai niki. Nadai nya bangat nyadika penanggul niki nengah nya. Pia deh ko Jeremy seduai nangkai bejaku enggau bala sida ke nganti ba langkau pemasuh. Ooh sida penganti ari ke chukup endur ka ngalah ke rumah sida gima. Au pia ku nya rumah gima nya kenu ko cherita. Nyadi. Nyau ke puas sida ke berunding. Taja pan Jeremy enggau Nangkai madah ke rumah nya enda rapit. Bisi sida nya dia deh berunding ke utai bukai. Nyadi mayuh utai diperagam ati sida iya. Ninga Jeremy enggau Nangkai madah ke utai nya enda rapit. Sida tu kala mega ninga berita orang ke ba menua nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya bala sida ke bukai bisi nyangka nama kebuah rumah nya enda rapit deh pelaba ke endang sigi angka amat enda dibuh enda dikibuh tauka enda digaga kuta laban ke bisi orang ketegal nyaga. Nya siti utai dalam peragam ati sida iya. Nyadi kedua utai ke ba peragam sida tu, sida ka ngalah ke rumah tu. Angka amat orang ditu nadai kering nadai tegal, buruk enda tambi kayu kena ngaga kuta. Nya utai ke diperagam eda kita. Tang enda nemu ni bagi utai ke betul. Nya kita enda menemu ni bagi utai ke betul. Iya ke betul ukai orang tu nadai orang kering nadai orang tegal enda tambi kayu laban suba nadai hari datai dia Balang enggau Anding terus ngebai ngayau. Nyadi udah pemulai Balang enggau Anding eh pemulai Balang tadi sida tu enda tibuh ke nya laban bisi. Anding mega tinggal dia. Nya ka amat amat. Nyo nama deh kapa ngenang bekeni ko pengawa sida ke berunding ke nya. Enggai enda serang meh nya legi. Laban sida tu endang sigi begiga ke munsuh ka nguji menua kitai Iban ke tunga kia. Kenu ko tiki aja. Nyadi nama deh iya mari nyumas kenu ko Jeremy lalu bejako. Nyadi asai aku umbas tu maya diatu pia deh ko Jeremy mupuk kitai beguai ke jampat agi ke megai pala legi tak lain asai ati tu tak gatal amat pia deh ko Jeremy. Asai ke ka mumpung jari tu. Hah. Iya deh. Ku Jeremy. Meda baka nya kenu ku cherita bala ke bukai nyau bela betegedih pia magang ka angkat nunda Jeremy. Sida ke bukai baka nya meh. Nadai bela nadai sabar pemangkah ke ka ngayau tu. Kenu ku cherita Jeremy sigi enda entu bebebeh pamai udah mai orang angkat enti orang bedau tinggal kia. Nyadi Jeremy lalu angkat. Udah nya nangkai pen bekenya meh. Enda ke nangkai tu ka tinggal laban ngira ulih deh. Sema ke bisi pedih agi angka orang ketiga iko ke dudi mandi tadi. Pia deh ko. Tang enti enda tekena ke sida nya nasib meh nya. Tang enti enda tekena ke sida nya sida da rumah dia enda entu iya. Laban kitai tu legi. Aka ka anjur-anjur rumah. Pia deh ko Nangkai mega bejako enggau bala sida nya. Nyadi sida kenu ko cherita lalu mupuk bejalai. Sida tu mupuk bejalai ari langkau pemansuh nuju ngagai rumah sida Gima kia. Nyadi dia meh endur Anding ke bebini deh. Anding ga jadi enggau Ida. Nyadi aku enda nemu nama kebuah Anding tu tak ulih ngasai ke utai ke nyelai. Iya lalu bejaku ngagai Ida. Baru ka ninuk kediri seduai enti deh. Eh tak lain asai ati aku tu. Pia deh ko Anding bejaku. Iya enti ati aku asai tu. Bisi amat utai ke ka ngachau ka ngerigau kitai kitu. Enda kala aku keto beketo tak kesal bala lama ati tu. Pia deh ko Anding. Nyadi uji digali ditu dulu. Aku angkat ke tanyu kin ngabas utai da tanyu dia. Pia deh ko Anding. Nyadi kenu ko cherita maya nya nadai ida nagang Anding deh. Tak pansut meh Anding ke tanyu. Tang Anding ke pansut ke tanyu. Tak nadai bebai ke utai ke dikena, semina pansut ka meda, ka ngabas laban ati kena nyamai. Nya. Aruh iya iya tu, enti kitai nemu iya ari pun, iya pan ukai orang sengapa, iya ulih nemu. Ba maya tu aku enda nemu iya maya bukai, tang iya ulih ngasaika ati enda nyamai. Kita ingat, kadang-kadang kitai enti utai enda manah ka nyadi bisi ati deh. Kesal-kesal tau kena nyamai ne pia. Tang nya ukai selalu nyadi ba deh. Belebuh utai nya ke bisi ka baka nya. Nyadi sekali tu utai tu nyadi ba anding kenu ko. Anding lalu pansut ke tanjung. Datai andik anding ba tanjung. Iya lalu malik kiba kanan nadai ga meda orang. Nyadi kenu ko enda puas ati tudah anding tadi. Meda deh empu nadai meda orang ka tama keruai baru. Tang lebuh maya ka tama keruai ati iya agi berasai enda nyamai. Dia maya tadi terlalu nyingkang ujung tanyu kin bejalai. Dia maya tak merening bisi tak liau-liau sempun orang da peda iya bejalai nuju tai kiya. Nyadi sempun nya enda entu bangat terang tang meh bisi meniga meniga iti da peda iya. Kenu ko cherita, Apu, sapa meh nya? Pia deh ko Anding. Kada enda munsuh. Pia deh ko Anding. Nyadi kenu ko cherita, Anding lalu pulai ke bilik madah ngagai bini iya, Besedia, bejaga, ngelalai kediri. Tak lain utai dipeda aku di luar tadi. Pia deh ko Anding. Nyadi Anding ke nyebut munyi nya tadi, kenu ko. Iya lalu belanda ngagai sepiak ruai sida iya, iya perlu ngangauka tuai rumah, tuai rumah Gima, madahka bisi utai dipeda iya ba tengah laman, api disempun orang. Nyo nama deh begaum sida dia, tak nyu padah nyo bejarit nya siku madah siku, siku madah siku kin. Baka nya ko. Nyadi kenu ko cherita, munsuh nya tadi agi empai entu datai ba tangga tengah agi bejalai betang tak bentunda udi. Sida nya bejalai tang orang ke ba rumah nya nyau udah beteredup kaki belanda. Iya ke ngelalai kediri ngelalai kediri iya ke belanda belanda begau bebai ke sangkuh sumpit enggau terabai nurun. Pansut ke tanjung. Kenu ko nya. Nyadi pansut sida ke tanjung dia meh sida iya udah meda munsuh tak udah mayuh ba tengah laman sida dia. Nyadi munsuh nya pan nyau tekenyit meda sida tu tadi nyau udah nemu nya. Ku jaku ka belalai tang mudah temu nya. Nyadi kenu ko anding laban iya meh orang kena sigi dikarap ga iya ditinggal ku orang dia. Iya enda chamang-chamang baka orang. Iya perlu ngena ilang iya enggau sangkuh. Tangkin iya ilang pegai iya sangkuh iya penurun ke tengah laman. Kenu ko nyadi datai ba tengah laman anding perlu bamuk enggau orang dia. Nyadi pia mega orang bukai meda anding nyudah nurun bisi mati ke kayang tang kati ko enggau nya rumah sida iya. Ti sida ke kayang anak bini sida iya kati deh nurun aja bai alah bai enda nurun nitih ke anding. Kenu ko. Tang sida tu ke nurun nyau ba belakang anding. Ukai ka ngelaban munsuh. Kira enggai enda nurun, enggai ke dipeda orang bangat nadai besaup enggau anding. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke nurun nya tadi tak nyilat-nyilat diri ba belakang tudah anding. Nyadi anding ke nyau bendar. Bamuk enggau sida nya dia. Nyadi betul enda anding ke bamuk enggau sida dia lama diri iya ngelaban Jeremy laban Jeremy tu siko mega orang ke lanchat. Tang taja Jeremy enda ulih maya iya nguit sangkuh ngagai orang bukai, orang bukai bisi ke kena. Nyadi Jeremy nya enda ga nadai sempat ngelaban orang ke belakang laban. Sangkuh tudah anding tadi balat nang ngempang ngemai iya enda ulih ke belakang nya. Nyadi pia mega jari anding sepiak ke nyu pegai ke ilang iya. Nyadi bendar enda anding tadi ka ngulih ke Jeremy tang Jeremy lalu empai ulih iya. Utang orang bukai mayuh rebah dia. Nyadi Jeremy pen mupuk tusah ati iya laban mayuh bala sida udah rebah laban mensia ke ba mua tadi. Tang iya amat puah endar. Angka iya pandai ga nyilat tau ke tumbuk rari kini. Au nya kebuah iya puah. Nyadi orang ke sigi endang mendam ka ngelaban endang rebah dia magang-magang. Laban Anding. Kenu ko cherita. Nyo nyo kepuas sida ke bepantap dia. Amat pama laban Jeremy tu kenu ko. Nyadi bala iya ke ari belakang Anding nya tadi laban lebuh maya Jeremy ke nguing ngagai sida enda ga entu ngalau bela ngentung sangkuh ngua ke duko meh orang bukai. Kenu ko nyadi Anding majak mansang ke mua ngelaban orang sekali tan selit. Jeremy nya kira ulih lepas ari Anding nyau ngelaban orang ke belakang tang taja pia orang ke belakang Anding ukai nya siku dua. Pedih agi ka ngulih ke orang nya. Nyau nyilat ngurang ke nyau bekejeruh sangkuh nuju iya. Enti siti aja nyamai meh iya tang orang ke ba belakang sangkuh amat tan nemu iya ke ngentung ngagai iya tadi. Nyadi ba mua kenu ko cherita. Tak nadai entung ketap endar sida iya laban Anding tadi. Mayuh ga sida laban Anding. Nyadi nyau lama kelama Anding tu bepupuh bepantap ngelaban orang dia. Kenu ko cherita dia meh meda orang ke terubah bepantap enggau iya tadi. Tak agi tegal endar eh. Tang taja pia iya empai tulih ke bala sida Anding ke belakang nya. Tang iya nya agi tegal. Kenu ko tusah ti. Anding tu tadi enggai ke bisi silap enda leh bala sida nyu bisi penusah dia lagi. Pia deh ko iya perlu nikal ke belakang kenu ko laban ngagai Jeremy iya ke udah lepas ne tadi. Nyadi bala ke bukai pia mega lalu nganjak ngelaban ngagai orang ke delaban Anding ba mua tadi laban Anding nyu nikal ke belakang. Kenu ko cherita terlaban iya meh da belakang dia. Nya. Nyadi nama deh lama meh iya bepantap ngelaban Jeremy. Jeremy kenu ko iya pen ka ngerari kediri ari mensia iya ke dipeda iya tegal nya. Laban enda entu alah deh. Orang bukai nya kena tegal peda iya pen enda entu alah laban orang bukai besaup. Enti siku sama siku ka pepedih. Nyadi nyau ke puas-puas iya ke bepantap ngelaban Jeremy tadi. Kenu ko sekali meh Jeremy demal ka. Tang samal ke enggau terabai angka bisi silap Jeremy. Putus enggau terabai-terabai kenu ko tang meh Jeremy enda kena ga. Buk Jeremy amat putus kitai nemu sanggul deh sanggul sida iya nya. Kati ku kitai nyebut iya ke panjai sanggul kitai. Panjai ukai sanggul nya nama nan mung ku nama te nya. Jabung jabung uhh nya. Nya ke putus ngetik laban duko anding tadi. Nyadi Jeremy agi regas enda bepantap. Uhh nyadi meda buk diri udah putus angka nya pantang sida iya. Dia meh kenu ko cherita Jeremy nyuka narit diri enda alah meh nya. Buk iya udah ngetik sanggul iya ke da tanjang orang nya panjai belakang kin. Nya ke kena angka nya lebuh iya nge ngechit pandam ke nyo ngechit ke atas buk nya tadi kini. Nya ke demal ke anding kenu ko. Nyadi terabai iya putus iya penu ngetu meda terabai nya. Tau putus. Mayuh munsuh udah bepantap enggau Jeremy. Kenu ko cherita, nadai kala siku orang teputus ke terabai nya. Nyadi sekali tu tau dipantap munsuh siku nya terabai iya putus. Dini enda ati iya tusah ati deh. Beterabai ke Jeremy tu agi beterabai. Reti iya orang ke beterabai baka nya sigi orang ka telih. Enti iya orang ke enggai telih, iya sigi enda beterabai. Baka sida anding tu deh. Enda beterabai. Tang taja baka nya, anang kita ngumbai nyau 100% enggai telih. Orang ke enda beterabai nya. Iya enda ulih telih laban uko. Tang bisi utai bukai ulih medih iya. Kenu ko cherita. Nyo nama deh. Tak belaban amat meh sida dia. Nyu sampai 4-5 iko ngengkah ke duko ngagai Anding. Tang Anding nyu enda alah. Enda alah sida eh. Nyadi sida iya tadi kenu ko cherita lalu mupuk mimit semimit. Rebah laban Anding tadi. Nya nyadi kenu ko maya nya. Jeremy udah iya ke putus buak nyuba luka nyurut-nyurut kediri tang meh bala kitai Iban iya ke bukai enti tadi maya ka nyurut kediri terabai udah putus nyau bela seretai nikau ke sangkuh ngagai Jeremy enda alah silat magang-magang. Nyadi tadi maya ke ditumbuk kurang nyamai meh nyilat tang sekali tu tak nyau seretai sangkuh ditikau orang ngagai iya, iya lalu rebah. Ka nyurut diri angkai ka ka ngerari ke diri. Sepi utai nyu berat amat. Kenu ko tang maya enda sempat iya perlu rebah. Nyadi maya nya sida bala munsuh iya ke datai kia meda Jeremy udah rebah. Mayuh ga orang ke kering tegal ba sida dia. Tang meh Jeremy siku ari orang ke selalu ngatur sida iya nyau udah rebah. Kenu ko sida iya pan lalu berengkah mega. Ka ngerari kediri enda alah utai tu pia deh ko. Tang manding laban ke enggai mekang mekang ke engka ke dipeda iya endang sigi digagai lalu dibunuh pantap iya magang magang. Ari nya kenu ko iya ke temu iya nadai agi munsuh tinggal. Tang iya kena temu enggai agi bula. Semina iya ke dipeda iya laban hari malam deh sida bepantap. Munsuh udah nadai engkebut agi. Ambih meh nya reti iya. Nyadi iya kena dipeda iya enda nyangkung. Nyadi amat nyu nyamai malam nya. Munsuh nadai agi bisi tekebul ka ngelaban sida iya. Jeremy udah mati. Nyadi nadai sida tu nyebut Nangkai enggau Balok nya mati deh. Nya orang ke kaban Jeremy. Tang Jeremy orang ketegal. Orang ke selalu meri penemu. Ngatur sida iya maya ke ka ngayau tu iya ke nama Jeremy udah mati. Nadai tang sida nadai nyebut Nangkai enggau Balok mati ke enda enda temu tang kenu ku cherita munsuh udah nadai dipeda agi. Ooh nama deh bala orang ke ari rumah Gima kenu ku cherita nadai sida tu tadi enda manjung enda bepadah ngagai Orang ke ba rumah ujai deh. Laban utai tu nyadi betul amat ba rumah Gima Anding bisi dia. Nya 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 iya betul enti iya nyadi ba rumah ujai engka pedih sida iya. Laban Anding tu ba rumah Gima dia. Nyadi kenu ko maya nya sida iya ke belaban tak nadai entu. Pedih endar lah Anding maya nya. Nadai entu rusi Anding tang meh munsuh udah ambiah. Nyadi tawas ari kenu ko sida lalu berati ke angka munsuh ke agi bisi beteginyai betekilai sebelah nya tang nadai ke engka iya ke kena pantap sida iya endang sigi mati magang-magang. Nyadi kenu ko tembu meh munsuh tu nadai agi. Pia deh ko. Bala sida dia. Nyadi sida iya pan bela begumpul ke pala munsuh. Keru semengat ke sida tu kenu ko nadai siko ulih munsuh laban sida tu tadi belalai ba belakang diang ke mayuh agi. Nyadi orang ke ba rumah nya kenu ko berasai gaga laban taja pan balang iya ke enggau anding nya suba nadai dia Tang siku anding aja ngerang ngering ke menua nya pan ulih kering kia nya munsuh enda mujur ka nguji ngiga sida iya kia enda mujur munsuh tu. Nyadi leka ke kitai sida anding ke diau dia laban munsuh ke nya udah mih enda mujur ka ngalah sida iya. Kenu ko cherita nyadi sida tu tadi iya ke enda ditemu laban hari ke malam bisi ngerari kediri au nya meh kebuah nangkai enggau balok tu nadai dipeda. Kenu ko orang ke ari rumah gerunggang deh nadai dipeda nangkai enggau balok tu suba lalu ngerari kediri angka sepi utai ke berat pama. Laban orang ke ba mua. Ari nya seduai ngerari kediri. Bisi ga orang bukai ngerari kediri pia. Tang mayuh enggau sida iya rebah dia. Nyadi sida ke ngerari kediri enti tadi enda entu ka lama nganti ba langkau pemansuh. Datai dia sida ena sigi mulai kediri. Nyadi pemulai sida tu nadai seretai siko kenu ko laban nangkai enggau baluk begulai seretai dua iko nya. Ngerari kediri tadi. Tang orang bukai bekenya nya siko dua iko siko dua iko iya ke begulai ngerari kediri. Nyadi nyau ke puas puas sida ke mulai kediri kenu ko sida iya pan nyu ninga bisi nyawa orang nitih sida iya laban nangkai enggau baluk tu. Dulu tadi. Nyadi nyawa orang ke nitih ke sida nya dinga bangat laju amat. Ari nya kenu ko nangkai enggau baluk lalu ngelalai kediri. Enggai ke ulih gagai orang nya. Pia deh ko. Sekali meh seduai ke ngelalai kediri nengkilun ka meda sapa orang ke nitih ke seduai nya. Kenu ko cherita nyadi ke puas seduai ke ngipa tauka belalai dia. Dia meh seduai tepeda ke Sanggal, Chanang enggau Majin enggau Mijin. Kenu ko, sida tiga nya pan ngerari kediri. Kebuah nya tak laju dinga tak belanda nadai ngira pemedih. Au, pala dulu pala dasul, kaki dulu kaki disungkul. Pia ko sida tiga nya ke ngerari kediri tadi. Nya iya laju dipeda nangkai enggau baluk tu. Nyadi udah nya tepeda ke bala sida serumah empu nya baru baluk tu lalu ngangau ke sida tiga nya. Apu iga kita tiga tak baka ke munuh diri ngerari ke nama utai bangat bisi orang nitih tak belanda ngasak amat kumbai kami tiga musuh tadi. Kumbai kami dua iya musuh pia deh ko nangkai enggau baluk. Ih. Nadai nemu musuh enda patut agi ngagai enda nemu kami rari musuh. Tang ka enda belanda nyamai udah ngejang ke rumah sida iya. Pia deh ko. Sanggal Chanang enggau Mijin nya nyamai udah ninggal ke rumah musuh. Iya ka enda ke ngayau. Tang takut udah ninggal ke rumah musuh berasai nyamai sepe. Ari nya kenu ko. Sida tiga ngelari kediri. Nyadi diatu nyau lima sida iya ke begulai tadi nya. Nyo nama deh lima sida nya ke begulai kenu ko cherita panjai cherita sida nya ba rantau jalai madah ke utai ke nyadi agi pintar agi kering amat pama Iban ba menua tu. Pia deh ko patut sida ke dulu madah utai te enda alih. Amat enda entu ulih uji. Saga agi iya beketo. Pia deh ko sida lima nya tadi ke berandau kenu ko cherita nya. Nyadi Jeremy nadai udah chelap. Sida iya sigi nemu laban sida iya meda Jeremy ke bepantap enggau orang ke kering agi peda sida tadi tak lama ne pupuh. Kenu ko nyadi sigi kira sida mati laban Jeremy nadai enggau sida iya ngelari kediri. Mati meh nya. Nya nama deh sida tu lima ke tadi udah ke begulai laban nadai utai ke nangi ke agi udah jauh meh nya. Kenu ko nyadi sida lima pan bejalai belubah-lubah. Nadai utai dek kenangi ke agi. Nyadi baka pejalai sida ke mansang suba sida iya nyu nadai utai dek peruman laban nemu musuh ba rumah nya nadai nitih sida iya. Nadai nemu sida tu kelari bekeni ke musuh ka nitih deh. Laban mayuh dek peda udah betegaring dia magang enda temu utai malam deh enda temu orang bisi lari. Nyadi kenu ko cherita Bala sida tuai rumah Gima dia, bala sida Anding udah temu begumpul kepala. Endang sigi baka kereja orang ke ngelama tu, sida ke niki kepala nya ke rumah. Ya. Nyadi pama bini Anding tu tadi iya ke becherita. Amat pama weh. Anding baka ke nemu. Baka ke bisi antu madah. Enti nadai anding da pelaba ka aku angka tak retung rumah kitai tu. Pia deh ku iya bejaku udah munsuh ke nadai. Iya tak madah ka aku tak enda nyamai ati iya. Sekali mih pansut enda lama udah nya. Aku ninga tak ngerak tu rumah madah ka aku bisi munsuh. Pia deh ko Ida deh madah ka becherita ngagai bala sida iya. Amat pama laki deh kurang ga. Amat tak baka ka bisi utai kena ensium munsuh nemu endar. Enda lebu ke nya tinggal ditu nyaga ngemata ke menua kitai tu. Au bisi enda deka munsuh ka datai pia nemu. Pia deh ko sida iya. Nya meh benasip amat. Asai ke nyu jadi ngurang panggau iya beketo. Pia deh ko Ida muji laki iya. Sapa enda muji laki diri. Enti nganti orang muji segenda tang kenu ko endang sigi amat patut dipuji Anding tu. Iya berengkah ari sida ke begulai mayuh ngayau suba nyadi sekali tu utai nya nyadi ba rumah sida iya menemu. Tang laban orang dia pan iya meh ngambih ke orang dia. Kenu ko ngambih ke munsuh dia. Nyadi sida iya dia senang mati pia mega ukai semina ida aja muji anding. Ke kengka sida ke bisi dia. Kenu ko bela bepuji ke anding nya magang-magang. Eh nyu puas orang ke muji ukai tak orang laki orang indu aja bepuji dia. Indu dara dia muji meh. Nyau ka enda nyamai ati ida. Nyu ka ke kelalu puji re bukai. Iya ke ngepun ke nya tadi. Tang sekali tu nyu kelalu balat puji re. Nyu iya ga kati ku kitai nya nyanggit ke dinding meh ngagai bala sida ke bukai. Tang enda nemu ati re bukai nya nemu nya amat puji amai ka nemu nya bisi utai bukai ke kebuah iya muji enda kitai nemu laban cherita tu kira dambih ke ngenaka tu sekali tu. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 16 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru pegila minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe ngagai Dian Lina Channel tauka Panggau Pengingat Channel ngambika kita bela ampit cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja terima kasih peninga.